Kuthiwa masibhale ezi fractions zimbini zilandelayo njengee-fractions ezine-denominator encinci efanayo. I-denominator yethu encinci efanayo apha kwezi fractions zombini izawuba yi-lowest common multiple ka-8 no-6. Isizathu sokuyenza loo nto, ukubhala ezi fractions njengee-fractions ezine-common denominator, kwenzela uba xa sezine-denominator efanayo siyakwazi ukuzi-eda. Sizawufuna ke ngoku, ithi ndiyibhale, sizawufuna i-least common denominator okanye elona nani eyona denominator e-common phakathi kwezi zombini encinci, i-least common multiple yethu ka-8 no-6. Sizawuqala ke ngoku ukufumana i-least common multiple yethu. Sizawuqale sifune ii-multiples zala manani omabini kuqala. Sizawufuna ezika-6, ngu-6, 12, 18, ngu-24 no-30. Ungaphinde uyenze, kodwa ke sizawujonga kuqala uba ayizuba khona inani elizawufana phaa nakwii-multiples zika-8 ezingu-8, 16, 24. Uyabona uba u-24 wethu u-common, ungaphinde uye usenza i-common multiple yethu apha ngu-24 eyona incinci. Zikhona ezinye ii-common multiples, ngu-48 no-72, kodwa sifuna eyona incinci i-multiple yethu apha engu-24. Enye indlela yokuyifuna le least common multiple yethu kukwenza le nto kuthiwa yi-prime factorization. Eka-6 i-prime factorization ngu-2 no-3, ithetha uba i-least common multiple yethu ifuneka ibe no-2 no-3. Sisenze nenye i-prime factorization ka-8, siyazi ngu-2 times 4, u-4 ngu-2 times 2. Ithetha uba ukuze ngoku eli nani lidivayideke ngo-8 funeka libe nee-2 abayi-3. Ukuze ibe idivayideke ngo-6 eli nani funeka libe no-2 no-3. So ukuze lidivayideke ngo-8 funeka oo-2 babe bayi-3. Nanku u-2 wethu oyi-1 phaa. Ke ngoku ithetha uba sidinga abanye oo-2 ababini. Masibabhale ke ngoku aba-2 babini, ngu-2. Lena ke ngoku aba-2 bayi-3 benza u-8, laa 2 no-3 benza u-6. U-2 times 2 times 2 times 3 undinika u-24 nyhani. Ke ngoku le nto ithetha uba i-least common multiple yethu okanye i-least common denominator yethu izawuba ngu-24. Ngoku sifuna ke ngoku ubhala ezi fractions zombini zibe ne-denominator engu-24. Sizoqala ngo-2 over 8. Siyayazi uba i-denominator yethu izawuba ngu-24. Ngoku ukufuna ke ngoku ukuyosuka ku-8 uye ku-24 funeka umultiplaye ngo-3, ngoba u-8 times 3 ukunika u-24. Ngoba simultiplayile i-denominator yethu ngo-3, ne-numerator yethu funeka siyimultiplaye ngo-3. Sizawuthi u-2 times 3 asinike u-6. U-2 over 8 uyafana nqwa no-6 over 24, bayalingana. U-2 over no 2 over 8 simultiplaya ngo-3 over 3 usinika u-6 over 24. Ezi ziyalingana ezi fractions zethu. U-3 over 3 uyafana uyalingana no-1. U-2 over 8 uyalingana no-6 over 24. Ke ngoku masenze u-5 over 6. Naye sifuna ukumbhala abe ne-denominator engu-24. Ndizawubhala ngombala ongafaniyo. Izawuba over 24. I-denominator yethu u-6, ukuze abe ngu-24 simultiplya ngo-4, ngoba u-6 times 4 ngu-24. Ithetha uba loo nto ne-numerator yethu funeka siyimultiplayile ngo-4. U-5 times 4 ngu-20. U-5 over 6 uyafana no-20 over 24. U-2 over 8 ngu-6 over 24. U-5 over 6 ngu-20 over 24. Ke ngoku ungakwazi ukuzi-eda ezi fractions, kodwa ke ngoku ndiza kushiya apha sendizitshintshile.